Dyna'r caniad bach i chunk, ie. Yo, iawn chunk! Sut mae o? Dwi wedi setio fyny, just pasio golf club ar lan o fynnau. Los i fancy steak i ginio, ie? Cool, mate, iawn. Wel, dwi'n mynd i hanner awr ta. Ideal, chunk round, fel bod o'n cael steak well done. Mae steak tartar yn massive yn Ffrainc ydi. Dwi'n cofio back in the day cael steak tartar mewn motorway service station yna. Come on now, mae'n ta next level dyna. Be da ni fo'r motorway services ni? Double H Smiths a Greggs, yn fewn i hynna. Dwi'n cofio fod yn bach yn squeamish, meddwl bita raw beef am y tro cyntaf yn bywyd fi. Ond, unwaith ti'n dod dros y ffyr o bita cyd amrwd, ti'n agor taste buds chdi a bren chdi i flavours amazing sy'n allan yna. Ond, mae'n really pwysig lle cadw'r steak yn oer a tynnu allan ar y munud ola. Mae'n fi'n chilio yn y cool bag, cadwch chi yn y fridge tan dych chi'n angen tynnu allan i torri fo. Yligedyn dyn nhw yma ar lan y fynnau. Dwi'n mynd i hitio'r steak tartar yma efo surf and turf vibe amazing. A fama, dwi'n bach o gwymon, lafer, crispy, neu bara lawr, da ni'n gael efo fama, ia. Mae hwn yn y fynnau, ond dwi heb di cael hwn o'r mynnau heddiw, dwi wedi cael hwn o'r siop Chinese yn Bangor. A fama, dwi'n fermented shrimp, dwi'n lyfio nhw. Maen nhw'n cael eu sychu, maen nhw'n cael eu rhewi, maen nhw'n cael eu fermentio. Maen nhw'n cry, ia. A seriously, am ryw 4 pint ti'n cael bag massive yn nhw, ti'n defnyddio nhw fel seasoning. So, yn classic steak tartar, ti'n syrfio fod yn bach o bara neu toast, ond dwi eisiau mynd yn bach o next level a neud tostada. So, taco, cael ei ffrio mewn olew, a taco cael ei allan o corn Mexican, masa harina. So, peth cyntaf dwi'n siarad efo tostada, ydy cael y cast iron yma'n boeth, ar y tan efo, medium to high heat, byth llenwi'r pardall mwy na hanner. So, equal parts. Gyda fi hanner bolan o masa harina a hanner polan o dŵr. Just cymysgu fo llwy. Sa mae cychwyn fformio do. 2-3 munud o nidio, ti isio? Ideal. Greaseproof paper. Iawn ta, ma'n dod yn hwyl i hwn yn y gwynt fa. Ar efo'r dough balls. Ar efo'r shrimp. Rapio fo dyn efo'r greaseproof. A ti isio'r tostada yma a'r shrimp congealio efo'i gilydd. Fatha un. Oh, yes! Aros fan'na, mate. Oh, mae'r smell na. Os da chi fan o prawn crackers neu sesame prawn toast, da chi'n mynd i lyfio fermented shrimp tostada, ia. A ti isio fo'n crispy to the max. Yes! O, munud wan cymryd i cwcio. A na chdi, tostada, fermented shrimp, neud yn chunk rwan. Duw, Queen of the Sea efo weli. O dre. Iawn Emrys? Dim yn clywed fi, dim yn clywed fi. Iawn ta time. Dwi'n torri gherkins yn fach, chopio capers, wedyn adio shallots di torri'n fan, sauce coch. Seriously, mae yna sauce coch o'n classic steak tartar. Worcestershire sauce, fish sauce, tabasco am y cic na, fwstad Cymreig yn lle Dijon Ffrenig, a un peth ola, mymryn bach o coniac. Dwi'n torri'r steak yn ddarna bach efo cyllall really sharp, a adio fo at y sauce. Ti isio bob un darn o'r beef fod yn cyfyd efo'r sauce anhygoel yma. Iawn ta, amser platio fyny. Dwi'n iwsio'r mold bach ma a gwthio'r cyd lawr yn ysgafn i dal y siap classic tartar na. Dwi'n topio fo off efo gwymon bara lawr crispy efo bach o sesame seeds yn efo fyd. A'n dilyn y traddodiad, dwi'n rhoi melynwy ar ei benno. Bon appetit! A na chdi, steak tartar, surf and turf, tostada efo fermented shrimp. Yo, chunky! Na chdi, timing. Fancy dim bach o steak, lwt? Ia, go on ta. Fillet steak. Steak ar dos, fod yn bach o wy. Very posh breakfast. Beidio? So, dwi'n fillet steak, fermented shrimp tostada, dwi'n dweud bach o beef tartar sauce, efo coniac. Os y gwrw fi'n defo fo? Dos i'r gwlbot sa hwnna? Mae gan i ddifyn hyn. Cwrw yn y smôn, li. Diolch. Neud i lyfio fo, dwi'n gwybod neud i lyfio fo. Cyn eich mynd fewn iddo fo, ti'n goro nip bach i'r rwys, a mae rwy'n neud o sos bach neis ar efo. Ffali. A boi mawr ydych chi ffines, oes? Iawn ta, a we.
Chunk, paid fod yn ofyn, dim ond i lladd chdi fet. Mae'n neis, wa? Mae'n neis ydy? Ie, lyflu. I ddi'n galad. A serious wan, mae'r tostada yna mor crunchy. Hall, ne? Ti'n mynd cael blas proni yna? No. Mae'n jyst yn salty. Ti'n fawr sy'n nes i cwcio'r beef tartar y steak yna fo? Nes i'n cwcio fo? Wedi o ro. Ynddi? O, di. Neis. Ti di'n joio hwnna do? Mae chunk i lyfio fo. To, mae gofyn i McDonald's cwcio Big Mac o'r 2 waith hynna, to well done, mae'n licio beef o. Chris, seriously. Oedd o'n lyflu yn. Hwna'n spot on. Da iawn, chunk. I'ch da, Wel, ar Chris. dy feid, clomet. Deita dy fam bod ti'n dal raw beef i gynio. So, mam chdi'n edrych iawn. Di, spot on. Da iawn, da iawn.